Jika ingin mencari tempat burung dara yang banyak di kota Madinah, kalian bisa berkunjung ke daerah ini. Tepatnya berada di lurusan pintu 300, lurus saja sampai ke dekat pemukiman Pakistan. Di sini banyak sekali burung dara, lebih banyak dari tempat manapun. Kalian juga bisa membeli pakannya di sini nih. Buat yang ingin berangkat umroh, siapin kacang hijau dan jagung ya, biar bisa sedekah bersama hewan-hewan ini. Tuh, kayak bapak ini, malah mengutin jagung.